Apabila kita melaksanakan wudu, maka itu iman yazid, akan bertambah. Sekali kita berwudu, iman kita bertambah. Dua kali kita berwudu, iman kita terus bertambah. Karena itu wudu adalah bagian daripada iman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'a hudah, amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, muhibbin, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji kita haturkan ke hadirat Allah yang selalu memberikan kita anugerah dan berbagai macam nikmat lainnya. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, al-hadits tsalits wal isyrun, hadis yang ke-23. An Abi Malikin Al-Harith ibni Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru syatrul iman, walhamdulillah tamla'ul mizan, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wassalatu nurun, wassadaqatu burhanun, wassabru diya'un, wal Qur'anu hujjatun laka aw hujjatun alaik. Kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Rawahu Muslim. Dari Abi Malik Haris bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, beliau berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru syatrul iman. Sebagian daripada pensyarah hadis ini menyatakan at-tuhuru syatrul iman itu artinya adalah berwudu bagian daripada iman. Berwudu bagian daripada iman. Dengan sebab berwudu, maka segala dosa, baik yang ada di tangan, dosa yang ada di mulut, di kaki, dan lainnya, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita melaksanakan wudu, maka itu iman yazid, akan bertambah. Sekali kita berwudu, iman kita bertambah. Dua kali kita berwudu, iman kita terus bertambah. Karena itu wudu adalah bagian daripada iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Anas, in istata'ta an takuna abadan ala wudu'in faf'al. Fa inna malakal maut iza qabada ruha abdin wa huwa ala wudu' kutibat lahu syahadah." Ujar Nabi kita, "Wahai Anas." Anas ini sahabat sekaligus pembantu atau khadam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Anas, jika engkau bisa, jika engkau mampu, bahwa engkau itu selamanya atas keadaan suci, perbuatlah ulihmu, laksanakanlah ulihmu." Artinya, kalau kamu bisa, wahai Anas, dalam keadaan wudu, begitu batal, berwudu, batal, berwudu. Artinya, dalam keadaan suci. Lakukanlah kalau kamu bisa, kalau kamu mampu. Sesungguhnya malaikat maut atau Izrail, apabila dia mengambil roh seorang hamba dan hamba itu dalam keadaan suci, dalam keadaan wudu, maka ditulis bagi hamba itu syahadah, artinya hamba itu digolongkan orang yang mati syahid. Orang yang mati dalam keadaan wudu itu mati syahid. Apalagi mati dalam keadaan sembahyang. Orang dalam keadaan wudu aja, walaupun inya sedang makan, walaupun inya sedang berkendaraan, walaupun inya sedang di mana, tapi dalam keadaan suci, dalam keadaan wudu, dia mati, matinya ditulis sebagai mati syahid. Qala ba'dul arifin, "Man dawama ala wudu'in akramahullah ta'ala bil karamatin." Sebagian orang yang arif mengatakan, orang yang mengekali wudu, artinya orang yang selalu dalam keadaan suci, Allah akan memuliakan dia dengan beberapa kemuliaan. Pertama, targhabul malaikah fi suhbatih. Malaikat-malaikat rahmat senang berada di dekatnya. Ke mana kita pergi, di mana kita berada, kita selalu dikelilingi oleh malaikat kalau kita dalam keadaan suci. Kemudian lagi, wala yazalul qalamu ratban min kasbi thawabih. Senantiasa pina malaikat itu basah daripada menulis pahalanya. Jadi orang dalam keadaan suci itu selalu dalam pahala. Nah, kita berwudu misalnya, kita berwudu 2 jam, hanyar kita batal. Nah, 2 jam itu kita selalu ditulis berbuat kebaikan. Andai kata kita batal berwudu pulang, nah, ditulis pulang sebagai kebaikan. Jadi orang yang kada batal wudu itu selalu berada dalam kebaikan. Selalu ditulis mendapat pahala. Wa tusabbihu a'dha'uhu wa jawarihuhu, anggota-anggota tubuh orang yang berwudu itu bertasbih kepada Allah. Nah, jadi walaupun mulut kita kada bertasbih, walaupun tangan kita kada mengatik tasbih, tapi kita dalam keadaan wudu, itu sudah otomatis anggota tubuh kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza nama ba'atsallahu ilaihil malaikatan yahfazunahu min syarris tsaqalain. Dan apabila dia tidur dalam keadaan wudu, Allah mengutus kepadanya malaikat khusus. Malaikat khusus diutus untuk menjaga dia dari kejahatan jin dan manusia. Diparang maya urang, disihir urang, kada mampan. Karena sihir itu biasa masuk dalam keadaan kita guring. Nah, Tapi kalau kita guring dalam keadaan suci, dalam keadaan wudu, ada malaikat yang dikirim Allah untuk menjaga kita dari hal-hal yang demikian itu. Wa yusahhilullah ta'ala alaihi sakaratil maut. Allah mudahkan atasnya menghadapi kematian. Nah, jadi amunnya kada kawa baudu, diuduakan. Nah, orang garing itu bisa sudah betelantang aja lagi di tilam, sudah sakit parah. Nah, tapi sadar aja orang ini, masih sadar. Nah, diuduakan. Kita nang sigar mauduakan, inya suruh beniat aja. Kita basuhakan muhanya, basuhakan tangannya, sabuakan banyu ke kepalanya, supaya mati dalam keadaan mudah. Yang ketujuh, wa yakunu fi amanillah azza wa jalla ma dama al wudu, dan adalah dia dalam keadaan keamanan dari Allah selama dia berwudu. Nah, orang yang dalam keadaan wudu itu dijauhkan daripada maksiat, dipelihara Allah, dijaga Allah agar dia tidak melakukan kemaksiatan-kemaksiatan. Nah, ini kemuliaan daripada wudu tadi, bagian dari keimanan. At-tuhuru syatrul iman. Nah, kemudian walhamdulillah tamla'ul mizan, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma bainas sama wal ard. Mengucap kalimat alhamdulillah sekali haja disertai dengan pemahaman, penghayatan. Napa artinya alhamdulillah nitu? Kita paham, kita hayati. Alhamdulillah. Nah, pahalanya itu memenuhi timbangan. Dibuat kena di akhirat pahalanya alhamdulillah itu hibak timbangannya. Wa subhanallah walhamdulillah, kalau ditambah pulang subhanallah walhamdulillah, nah, itu ditambah lagi pulang yang memenuhi antara langit dan bumi. Tasbih itu pahalanya lebih kecil daripada tahmid. Kalau kita mengucap alhamdulillah, itu pahalanya penuh timbangan. Timbangan itu macam apa ganalnya? Dua kali dunia. Kalau pahala mengucap subhanallah, itu memenuhi langit dan bumi. Para ulama menjelaskan maksudnya, andai kata pahalanya itu nah diwujudkan menjadi benda, kita mengucap subhanallah diwujudkan menjadi benda, jadi sapi kah misalnya, jadi amas kah, kada muat antara bumi langit ni memuat pahalanya mengucap subhanallah. Kalau ditambah walhamdulillah, nah, walhamdulillah tadi sudah pahalanya luar biasa, memenuhi timbangan-timbangan amal. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itulah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasih sayang Allah kepada kita. Dengan ucapan yang sedikit, alhamdulillah, sedikit banar nitu. Alhamdulillah, udah makan, alhamdulillah. Paham artinya alhamdulillah nitu. Kita dapat pahala. Andai kata dimuat timbangan amal di akhirat kaina penuh. Nah, para muhibbin rahimakumullah, setiap amal kebaikan yang kita lakukan di dalam dunia, baik itu perbuatan, baik itu ucapan, akan bisa kita nikmati di akhirat apabila melalui tiga keadaan. Kita mengucap alhamdulillah, itu bisa diterima Allah, bisa kada. Kalau kita ini orang yang jahat, kalau kita orang yang zalim, kalau kita tergolong orang yang fasik, kada diterima Allah. Ucapan itu hanya sia-sia. Alhamdulillah, itu kadada artinya kalau yang mengucapkan ini orangnya kada takwa kepada Allah. Kadada harganya. Nah, jadi agar amalan itu supaya bisa diterima Allah, kita jadiakan dulu kita orang yang takwa. Sehingga alhamdulillah sekali ucap hibak timbangan amal. Dua kali alhamdulillah, dua kali hibak. Nah, namun amal yang diterima ini, amal kita nih andai kata diterima Allah, itu belum tentu bisa sampai ke akhirat. Bisa hilang. Kada sampai mati kitanya, amalnya sudah hilangan, padahal dulunya diterima Allah. Kenapa sebabnya? Satu, karena dia murtad. Seapa banyaknya amal kita diterima Allah, tapi kita murtad kainanya, semuaan amal kebaikan kita gugur. Gugur. Yang kedua, amal-amal yang banyak yang sudah diterima Allah itu kita jual untuk mendapatkan duniawi. Amal-amal yang kita perbuat itu kita jual, artinya kita riakan untuk mendapat pangkat di sisi manusia. Kita misalnya dihormati orang, kita handak dipuji, dipuja orang. Lalu kita kisahkan, aku dahulu membaca Quran tuh sahatam sehari. Aku dahulu bersedekah tuh sejuta sehari. Lagi aku sugih, sejuta sehari bersedekah. Nah, dikisah-kisahkan lawan orang, mengisahkan tujuan agar orang menghormati inya, mencari kedudukan di hati manusia. Nah, amal ibadah yang dulunya diterima Allah, tapi karena dijual sedemikian rupa, gugur. Belum sampai kita mati, amalnya sudah habis. Nah, bagaimana caranya supaya amal yang sudah diterima Allah itu bisa tetap utuh, tetap baik, tetap sampai kita mati? Istiqamah fit taqwa, terus menerus dalam takwa. Nah, jadi kalau kita terus menerus takwa kepada Allah, niscaya amal kita kebaikan-kebaikan itu sampai kena ke mati. Begitu kita mati, apakah amal itu bisa kita nikmati? Belum tentu. Barangkali kita banyak hutang di dunia. Barangkali banyak hutang. Bisa hutang harta benda, bisa hutang pribadi, menyambat orang atau apa. Nah, amal itu akan dibayarkan kepada mereka. Sehingga walaupun amalnya sudah diterima, amalnya sudah sampai ke akhirat, tapi begitu sampai di akhirat, karena kita banyak hutang, amal dibayarkan ke hutang itu. Nah, jadi amal itu bisa kita gunakan, amal itu bisa kita nikmati faidahnya, pahalanya. Ada tiga hal. Pertama, kita takwa sebelum beramal itu. Nang kedua, kita istiqamah sesudah beramal. Yang ketiga, adamul iflas, kada bangkrut di akhirat. Nah, kita mengucap alhamdulillah berapa kali sehari? Nang dengan penghayatan tapinya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Itu pahalanya kada sedikit. Asalkan kita bisa mempertahankan amal itu, pahalanya sampai kita mati, sampai kita nikmati, bukan main balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun satu kalimat alhamdulillah yang kita baca. As-salatu nurun, sabda Rasulullah sambungannya. Sembahyang itu adalah cahaya. Maksudnya sembahyang itu cahaya adalah sembahyang yang diterima Allah. Sembahyang yang diterima Allah itu sembahyang yang mencukupi rukun, syarat, dan sebagainya. Itu diterima Allah, dia berubah menjadi cahaya dan naik ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalatu nurun, sembahyang itu adalah cahaya. Para pensyarah hadis menjelaskan artinya, tunawwiru wajha sahibiha wa qalbahu wa takunu lahu nuran fi qabrihi wa hasyrih. Sembahyang itu menerangi wajah orang yang sembahyang dan hatinya, dan adalah sembahyang itu bagi dia cahaya di dalam kubur dan di padang mahsyar. Makin banyak sembahyang, makin menerangi wajah dan hatinya. Makin banyak sembahyang, makin terang hati dan terang wajahnya. Cuma sayangnya, wajah itu hanya dapat diketahui oleh orang yang tertentu, oleh orang-orang yang istimewa, yang mendapat kemuliaan dari Allah, sehingga dia tahu, "Oh, ini wajah orang yang banyak salat," karena terpancar cahaya di wajahnya. Karena ini bagian daripada alam malakut, tidak akan tahu kecuali orang-orang yang mendapat karamat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassadaqatu burhanun, dan sadaqah itu adalah burhanun, dalilun alal iman. Sadaqah yang kita keluarkan itu adalah bukti kita beriman. In kana akhrajaha lillahi ta'ala, jika dia mengeluarkan sadaqah itu karena Allah Ta'ala. Sadaqah ini memberi duit kah, memberi makan kah, memberi minum kah, contoh itu sadaqah. Bila orang bersadaqah itu karena Allah, itu bukti keimanannya. Karena Allah dan Rasul telah menyampaikan bahwa orang bersadaqah itu ini balasannya, orang bersadaqah itu ini dapat bagiannya. Nah, inya percaya, lalu inya keluarkan hartanya. Nah, makanya sadaqah itu bukti keimanan seseorang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang sadaqah ini, "Tadarakul ghumum wal humum bis sadaqat, yaksyifillah ta'ala durrakum wa yansurkum ala aduwikum." Ujar Nabi kita, perdapatilah kesusahan, kerisauan, kesedihan kamu dengan sadaqah. Bila kita rasa susah, kita rasa kalut, kita sedih, kita duka cita, ujar Nabi, bersedekah. Allah akan membuka, melapangkan apa yang kita risaukan. Allah akan membuka, melapangkan kesusahan, kesedihan kita. Wa yansurkum ala aduwikum, dan Allah akan menolong kamu atas musuh-musuh kamu. Paling berbahaya kalau kita memusuhi orang ahli sadaqah. Pasti kita kalah. Dalam perkara apapun, baik urusan dunia atau akhirat, bila kita bermusuh lawan orang nang ahli sadaqah, pasti kalah kita. Karena orang yang ahli sadaqah itu ditolong Allah. Orang yang ditolong Allah kada mungkin dikalahkan. Wa yansurkum ala aduwikum. Jadi mun handak beperkara lawan orang, lihati dulu orangnya ahli sadaqah atau kada. Bila ahli sadaqah, baik kita kada usah, kita kalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaika bis sadaqah fa inna fiha sitta khisal, salasan fid dunya wa salasan fil akhirah." Ujar Nabi kita, lazimi bersedekah. Karena ujar Nabi tadi, "Wassadaqatu burhanun." Lazimilah sadaqah. Arti lazimi itu rutinakan. Kalau kita membaca manaqib para aulia, bagaimana kehidupan mereka dengan sadakah. Mereka menjadikan sadakah itu adalah merupakan bagian dari pengeluaran rutin. Kita pengeluaran tiap bulan ada bayar listrik, kan? Ada bayar anak sekolah, ada urusan ini. Kalau tahunan ada pajak kendaraan, itu pengeluaran rutin. Nah, itu hendaknya sadakah itu dimasukkan dalam pengeluaran rutin supaya tergolong dalam hadis Nabi, lazimilah sadakah. Tanggal 1 biasa bayar listrik, bayar iuran anak. Nah, masukakan di situ sadakah. Sadakah ini berapa? Sadakah ini yang rutin, pokoknya aku bersedekah dahulu kaya apa keadaannya, umpamanya 50.000 sebulan. Itu nang kaya apa, kaya ekonominya, kaya listrik jua ada bayar beban kalo. Nang tapakai kah, nang kada kah, kita bayar beban itu. Nah, sadakah ulah macam itu. Nang dapat kah penghasilan, nang kada kah, bila sampai tanggal 1, kaluarakan sadakah 50.000. Bila rezekinya tambah, tambahi pada itu. Bila makai lampunya banyak, banyaki bayarnya. Nah, sadakah diulah kaya itu. Ada nang per minggu, ada nang per hari, ada nang per 10 hari, ada per hari Jumat. Pokoknya sadakah itu mereka jadikan sebagai pengeluaran diri pribadi. Kalau kita perlu makan, kita perlu terang, kita perlu nyaman, nah, sadakah mesti ada di situ. Karena ujar Nabi, sadakah itu ada enam perkara di dunia, tiga dalam dunia, tiga di akhirat. Amma allati fid dunya fatazidu fir rizq. Nah, dalam dunia, ujar Nabi, sadakah itu menambahi rezeki. Nah, bertolak belakang lawan akal kita. Kalau akal kita kan sadakah itu mengurangi. Duit nang asal 10.000 diberiakan 5.000, jadi 5 aja lagi. Tapi ujar Nabi itu menambahi rezeki. Baiman kada kita lawan sabda Nabi nih? Makanya sadakah tu ujar Nabi tadi burhan, dalil atas iman kalian. Lawan akal kada cucuk. Duit 10.000 diberiakan 5, tinggal 5, bedikit. Tapi jar Nabi menambahi. Wa tuksirul mal, yang kedua memperbanyak harta. Orang bersedekah itu memperbanyak harta. Yang ketiga, wa tu'ammirud diyar, memakmurkan negeri, memakmurkan kampung. Wa amma allati fil akhirah, adapun yang di akhirat, fatasturul aurat, menutupi keaiban kita. Wa tasiru zillan fauqar ra'si, sadakah itu menjadi naungan di atas kepala daripada panasnya padang mahsyar. Yang ketiga, wa tasturu minan nar, dan menutupi daripada neraka, melindungi dari api neraka. Nah, ini untuk orang-orang yang melazimi sadakah. Ini orang bersedekah bila berhujung aja. Bila berhujung sedekah. Bila kada berhujung kada bersedekah. Itu ada nih tuh. Bila berhujung hanyar dibagi, bila kada berhujung kada jua. Ini kada melazimi sadakah. Ada sebagian ulama di dalam kitab Al-Jauharatul Lu'lu'iyah disebutkan sebagian ulama ini sedang berkhutbah, berpidato di kita, berceramah di masjid. Ujar si ulama ini bahwa kalau kita bersadakah itu harus mesti mengalahkan 70 syaitan dahulu. Kita ini hendak bersedekah, 70 syaitan tu menghalangi kita, jangan bersedekah, kaina ikam ini, jangan kaina itu, kaina ini, jangan. 70 syaitan nang menggoda kita. Hanyar kawa, bila kita lulus nang 70 itu, hanyar kita kaluarakan, hanyar kawa bersedekah. Nah, jadi 70. Lalu di antara nang hadir itu ada nang berdiri. Ujar tuan guru itu kan ke mana? Ulun Ulun handak ke rumah maambil duit, handak basadakah, handak mengalahkan 70 setan itu. Bulik ke rumah laki-laki tadi. Sampai di rumah, buka lamari, ambil duit. Duit bahari binggul kaya pirak di dinar, dinar dirham. Nah, buati lamari duit. Buat dalam kantong. Bila handak kaluar kamar, datang nang bini. Napa tu, jar nang bini? Lakas-lakas maambil duit. Aku handak basadakah. Bah, kada kawa, jar nang bini. Kita parlu ini, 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 ini parlu. Bakalahi lawan nang bini. Binian bahari itu pamalar rupanya. Ini binian bahari. Nah, itu sabahari. Akhirnya disebutkan dalam kitab itu bagubal, bakalahi. Nah, kan bagubal, nah, bini handak marabuti duit itu nah, supaya jangan disadakahakan. Akhirnya apa? Manang nang bini. Nah, dapat nang bini duitnya, diambilnya, kada jadi disadakahakan. Laki-laki tadi bulik ke masjid. Nah, bulik ke, orang masih ceramah lagi di masjid tadi. Datang, ujar tuan guru, "Kayapa wahai laki-laki? Kawa lagi mangalahakan 70 syaitan?" Ujar si laki-laki itu, "70 syaitan tu kawa ulun kalahakan. Datangi datunya syaitan, nah, kalah ulun. Datang ummuhum, ibu mereka, lalu kalah." Nah, jadi itu halangannya bersedekah sesuai dengan ganjaran yang besar. Wassabru diyaun, dan kesabaran itu adalah cahaya. Antara nur dengan diya sama pada cahaya, tetapi artinya kalau diya ini cahaya yang bisa membakar. Nah, kesabaran itu adalah cahaya yang bisa membakar dosa-dosa yang ada di dalam diri. Orang yang sakit, kalau dia sabar, akan menebus segala dosa-dosanya. Orang yang dapat musibah, kalau dia sabar, menghapus dosa-dosanya. Wal Qur'anu hujjatun laka au hujjatun alaika. Dan sabda Rasulullah, Quran itu bisa menolong bagi engkau dan bisa juga mengalahkan atas engkau. Quran apabila kita baca, kita amalkan, dia akan menjadi penolong kita. Tapi Al-Quran bila kita belakangi, bila kita kada menghiraukan, akan membahayakan diri kita sendiri. Kada sedikit orang yang membaca Quran, tapi justru Quran yang melaknat dia. Orangnya zalim, baca Quran. Di Quran ada laknatullah ala zalimin, laknat Allah atas orang zalim. Saurang zalim nang baca Quran nih. Nah, jadi Quran melaknat dirinya sendiri. Kullun nasi yaghdu fabayi'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Setiap manusia itu berpagi-pagi dia berusaha. Ada manusia yang menjual dirinya kepada Allah, maka dia berarti memerdekakan dirinya daripada neraka. Orang yang berusaha menjual diri kepada Allah ialah orang yang berbuat ketaatan kepada Allah. Berarti dia memerdekakan dirinya daripada neraka. Au mubiquha, ada orang yang menjual dirinya kepada syaitan. Orang yang sibuk dengan urusan duniawinya, melupakan kepada Allah, itu menjual dirinya kepada syaitan. Famubiquha, maka dia akan mencelakakan dirinya sendiri. Nah, rawahu Muslim, hadis ini riwayat daripada Imam Muslim. Selanjutnya hadis yang ke-24. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.